ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯄꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯗꯔꯣ? ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯌꯥꯗꯔꯣꯕ? ꯃꯤ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯅ ꯃꯤ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Yes. ꯍꯥ? ꯃꯩꯇꯩꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ 1992-93ꯒꯤ conflictꯇꯨꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ withdraw ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Nabonun, All Kuki Vlog Channel nabonun kahin lim e, ka nam mipi teho. Tunia hi neokhat ga houlim inge katin. Chuchu ahile, Ashang Kasar hin phat tin nitin in ei Kuki te hi, eicho Kuki chate hi sinmona le taitomna ngen chang thu asei uvin. Ama hi koimacha achung thu sei thei umlou ham ti hi tuni chan geiyin lamkai lang hon jong ama hi, tuni chan geiyin jong akampau dan ahilou le athilsei dan akhel deh pon na. Ama hi tu chunga jong hi a video jong hi kahin koi thou ding. Tu chunga jong hi, lang, Tiger Road aumin, chuban le, Pu German Road jong aumin. Chona san jong chu, chu thu a chu ahin houlim kit in na. Tabanga hin ahin sei kit nalai in. Kuki te jong keihon che uving kati uvin, agam uva hin keihon jong na, ipi ham keiho, road kitin kasem le veng nom diu vem. Taba, ti chana hi ama hin ahoulimna jong einei pan ahitan na hinla ama hi tu chan geiyin jong, tuni chan geiyin jong koimacha hi athamlo thei, akhoikha thei umlou hitam, lungdon aumin na. Ama hin eisinmo mama, eisinmo na ga kisei le Meitei ho hin, Milong te hoitah tildoh sah ding, chuteng le eiho hi, eikhetsah ding ati hi ve na, chia Meitei te idea ngen changa chat hita, Milong te hi kichoh se, akichihsah ten vang uva hi Meitei te, Assam te khut noiya um hi ve na. Chia hi amaho hin, eiho hi, Ashang Kasar hin, ajat jat hung sei jingin, ajat jat hung chong hi igel a le ipi dinga tabang ho hi, midang, namdang ten hitabang a hi eiho hi musit tah ibol jing ham ti uva le. Video jouse jong kasei, na ngai jong na ngai khop diu hitan na. Eiho hi thupha ding ahilou le thuhoi ding isei tina koiman ingai nom pouvin. Mihem hi apha ding min adei jal a asei tina eiho hi, ngai chu ingai ji nau hinla ibil lang khan in potdoh sah jin chi hoilou tah khat hi na chi a hi inam sung u khangtou theilou hi dingin jong kagingcha in. Hijeh hin, mite musit, mite sinmo in akium jingin. Mite hin eisinmo mama, einoise mama jong jong ihesoh u kei un. Chuban le, eiho jong hi, ga kisei, tehse ten ga asei nunga. Acha ho agila um teng le, aman diu kon le, akichutu jiuve, kiti, ti thuchih khun na hesoh kei dung hitan na. Acha ho aman diu kon le, kichutu tu jiuva, chuteng le kichu jiu hin. Tabang a chu, eiho inam, eiho hi tabang mama chu ihiuvin, eiho hi, ibei ding phat le, ibei ding phat na, eiho le, eiho hi, hitabang a hi, kiboltu hitan, kiboltu hitan kiti seilouvin jong nesoh kei uvin. Hijeh a hi, eiho hi, mi musit, mi noise kichang hi ti chu, hoitah in kicheh sel in aheuvin na. Hijeh chun eiho hi, ijat in kibol jong, ijat in min thu jong sei lang, ijat in min, iphatchomna diu sei jong eiho hi, iphatchom thei pouvin, chuban le ikituh thei pouvin. Ikituh theilou nau jong hi ipi jeng ham. Ipi jeh a ikituh theilou ham, ipi jeh a phung le phung changa jong hi ikinah jing u ham, ahilou le, eiho le eiho, ipi dinga hitabang a hi, ium jing u ham ti ho hi, seilouvin jong nesoh kei ding katahsan tan na. Chua hi, henge, seisei lou ding hin hijongle. Chua hi hin gel ji tengle ponatna jal a hung kiseidoh ji ahin. Tua hi, veleu hen, eiho hi koima chan jong Meitei te toh igal jing lai jong hin tu tadi jong hin hinla. Meitei te kap tah sangin, eiho le eiho, akithattu, akimantu, jing ium nalai uvin chua hi igel a le Pathen hetlou jeh jong hin tin, Pathen heleu hen tabang a hi umlou ding. Midang sadang ho khu veleu chun, a Pathen hounau a ho khu gunchu tah eiho hin. Pathen i hou jong le i kam sung uva bou hi Pathen kiti hin na. Hinla action a Pathen hou di koimacha kium lou. Hijeh a hung eiho hi pap ham ngap ngap mong hi i po hitam ti jong hi gel a le gel thei khamset ahi tan na. Hijeh a hi eiho i nam sung u ahilou le i sung i kah u, i kitoh thei lou nau pen hi imacha dang hi poi. I kitosot jou, i kingailut lou jeh u, khankho nunkho i het lou jeh uva hung hi, hitabang a hi chon hi ve ti chu hoitah in kicheh sel in mu thei in um in. Chu hi asuhbei na dinga hin ipi bol ngai am, ipi toh ngai am. Chu chu suhbei na dinga amasapen a hi, eiho le eiho kikah a hi, kingailutna um ding, chuban le kilungsetna um ding, khankho nunkho hi um ding, chu hi umlou tokah sea hi, nam sung u hi, imacha hung hilou diu hi ti chu, chomlam pen tah nong kaga houlim hin, pohnatna jal a kei nong, thi khan sei hi in, nahon nong hetthem soh kei diu hin. Mite musit in um go pou tin, mite sinmo in um go pou ti. Ajeh chu, mite hin, eisinmo teng le, koi ha lungdam, kakipah tave amahon tabang asei. Ti koimacha i um lou ding u ahi uvin. Hijeh a chu kei nong, kapohnatna jal a asang kasar hin. Phat tin, nitin in, Kuki chate hi achou jing in, asinmo social media a apao jing in, hinla. Ama hi koimachan itham thei pouvin, alo ji ihe pouvin. Chong hi hoitah in lamkai lang hon gel u tiuvin, ama hung hi itobanga thil ibol ding ham, iti bol le hin asang kasar hi akam so ahilou le, aumchan hi ahin ikhat ding ham chu hi hoitah in ngaito ute ti chu achaina nung pen a kahin sei hin kipa um in, ka channel ana ve jing ho, chuban le ka channel ana ve jing, ana support jing ho chungin avel avel in alom lom in kipa thu kahin sei, tunung tuban nong le tobanga hin kitosot dildil u tiuvin, pangkhom jing u tiuvin, imalam jouse in kitosot ute ti chu, achaina nung pen a kahin sei hin tin, abul a pat a atop chan a nei vepi jouse chunga avel in, kipa thu kahin sei ahi. Jongle tunia ka video, deitah lou jeh a seikhel, seival um le Pathen min in kingaidam u tiuve. Ahi jongle tunia dingin hichan hin chai tang kitin, ana damsel tauvin o. Nabonun, mangpha tauvin.